Kehidupan yang luar biasa tidak datang secara kebetulan. Karena menjadi orang beruntung itu butuh persiapan untuk menyambut kesempatan. Tidak ada yang instan untuk sebuah kesuksesan. Berita baiknya adalah, untuk sukses selalu ada jalan. Ada prinsip yang harus kita jalani. Jika kita tahu dan mau melakukan prinsip-prinsip tersebut, maka Anda insya Allah akan menjalani kehidupan sukses dan bahagia. Hiduplah dalam 20 prinsip, maka hidupmu akan